Ndaqonda engandizi uThixo nguye owaziyo. Uthi umhlabeleli babenqoba apha empini igazi lemvana. Kwincwadi yeRevelations ithi bamoyisile ngenxa yelizwi lobungqina babo nangenxa yegazi lemvana. Izinto esingena kuzo ngelinye ixesha sizoyisa ngoba sithi xa siphuma kuzo siphinde singene egazini likaYesu. Izinto ezihlasela impilo yethu zithi zihlasela sizoyise ngento yoba siphinde singene egazini likaYesu. Akho nto isikelela impilo yam njengale nto ibithethwa kule Pasika yegazi lemvana ukuthi nanamhlanje it is still flowing. So noba yintoni ezimisela udyobho, ezinye zidyobha uphefumlo ungakhange udibane namntu kodwa udibane namntu ubona Thixo indlela endivuka ndiyiyo andiyazi, but igazi likaYesu linamandla wokuba liphinde lihlambe impilo yomntu. Inkosi yonke isikelele, ndimile ke ngenxa yegazi likaYesu, ndimile ngenxa yelo gazi liyayihlamba impilo yam. Yindawo endiqopha kuyo leyo imini nobusuku, igazi likaYesu. Ngeli xesha nganomthandazo endingawu-andastendiyo ndithi Thixo ndicela uhlambe ivili igazi eli lam. Jesus. Ndibenze into endingayi-andastendi nje ndayitshela nomnumzalwane ndithi azaye ndive into yoba ndithi ndithandaza oko le mini namhlanje ndingumntu orayithi nje, but ndithe xa ndifike emadolweni uba ndithi Thixo ndizawuthandazela le andayazi kwenzela ntoni. Heyi hayi andayazi, kwasuka kwabuya andayazi indlela ebendiyiyo. Ndaqonda ndinawukhona ukuthi heyi because nam andiyazi because yothukuma hayi kwenzela ntoni. Nam ndithi andiyazi xa bekuphusha ngazi uba xa bekutheni ukuze umntu azabuyise nje eberayithi. Kodwa igazi likaYesu linamandla ukusiqobela. I do not care what the devil is planning. I do not care noba angadadele athina. Into endiyazi impilo yam ifihliwe kuye uKristu. Yafihlwa kwa before amaphakade asekwe kuye uKristu. Kukhona nomhlabeleli uthathwa phaa kulaa ncwadi kaYobhi uthi Nkosi ndiyayazi ungenza konke futhi necebo lakho alingekhe livinjwe. And what I have experienced is into eyenziwa nguThixo i-permanent. Noba usathana ngathi ubafaka kwincima ngabuni, kodwa into eyenziwa nguThixo it is permanent. Noba mna ngakubona athi ubafaka uyazenzisa, but uba yenziwe nguThixo I am giving you an assurance ukuthi it is permanent. Ngoba lo Thixo simkhonzayo uthi eqala abeqhubeka. Into eqala empilweni yam wayigqiba kwa before amaphakade asekwe. Bendicinga namhlanje ndithi heyi ndaqala Thixo ukhonza ndinento endibizela kwathu ndimntana secaweni endikhulele eSunday school. Ndinento endibizela kwathu enkonzweni iyi-50 cents kuye highway. Wahamba nam uThixo ukusuka usukapho kude kube ngoku uthembekile yena. Ulithembe liliyo uyinqaba enyanisekileyo. Bekuthi ngelinye ixesha xa kufika izinto ezifuna ukuzungeza umphefumlo ungayazi uba unga-andastendi futhi uba kwenzeka ntoni. Waze wandixela ngelingemoya ingcwele ubana uyandifundisa laa ndawo uba kuthiwa nina niyitempile kaThixo. Umzimba wenu uyitempile kaThixo umoya oyingcwele uThixo uphila kuyo ngaphakathi kwenu ngomoya wakhe. Ngoku ithi kum le nto nqobe andiyazi kahle because the devil is fighting and andiyazi ingathi ngibukela i-horror movies ohlobo ndilwa ngalo. But kwakhona into endixelelayo ngenye igemi into yobana indlu igcinwa ngubani? Indlu iyazigcina. Kwakhona into endixelelayo uba indlu le inomniniyo and umntu ozakuvandalayiza indlu uzawudibana nomniniyo. Indlu ayizigcini ngokwayo and indlu ayizifelishi ngokwayo, but indlu inomniniyo and umntu ozakuvandalayiza indlu uzawudibana nomniniyo. Wandinika ilizwi elithi anyone who tries to destroy this temple, God will deal with him. Into eyenziwa nguThixo kuwe uyenzile wayigqiba. And ke ngokota ozama ukuyicutha nozama ukuyigxobha, God will deal with him. Amen. Not I, but God. Ngokithi le nto kum singabantu abatsho uThixo sengangasinceda singena apha sisindiswa. Okokuqala ngabe zimistake enkulu mntaska if awungenanga ngalaa mnyango wamkela uYesu. Ngoba na yonke le nto siyenza isekelelwe
Verse 12. Chapter 6, verse 12. Okay, ndifunda kwisingisi ke ne. Ithi, fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses. Verse 20. Verse 20. Timothy, guide what have been entrusted to take care. Timothy, guide what have been entrusted to your care. Turn away from godless chatter and the opposing ideas of what is falsely called knowledge. Bawongcwele bawonamandla onke, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyasikhusela, izwi lakho liyasinceda. Ebusuku selifundiwe usisimacembe sengaphambili, mombese ngamandla kaMoya oNgcwele silive sihleli phansi, siyakholwa uThixo asinceda kuwo konke ngegama lenkosi yaseNazaretha. Amen. It fight the good fight for true faith. It hold tightly to the eternal life to which God has called you, which you have confessed so well before many witnesses. Xa ungena ngosekolweni ungena ukonfesa phambi kwabantu abaninzi. Amen. Uyinqaba ufanele umuntu amkele Yesu eyedwa. Sube bekhona abanye abahleli phansi, abanye bamamkela, abanye bamkelanga. Udaqobe kuthiwe phaa verse 20, Timothy, guard what God has entrusted to you. Avoid godless and foolish discussions, which with those who oppose you with their so-called knowledge. Bakhona abantu abacinga ukuthi banolwazi. Bakhona abantu abacinga ukuthi ubona le discussion is not leading anywhere. Le nto ithethwa apha iyadlula ukholo lwakho. Kude kutshiwo ngapha ngezantsi, I think kule ndawo kuthiwe ubani nobani baye balahleka ngenxa yaba bantu. So wena gade ukholo lwakho, ugade apho uhlomla khona, ugade apho umamela khona, because ngela xesha umamkela uYesu you were entrusted khona into uThixo wakunika yona. So le nto uThixo akunike yona yibambe tightly. Yibambe tightly because kukhona utshaba olufuna ukucutha le nto ilapha kuwe. Amen. Uba ungazifumani zonke ii-benefits zensindiso. Zikhona izinto ezifumanekayo ezensindiso. Njengoba kuthiwa sisindisiwe nje ngegazi likaYesu sihlanjiwe. Ikhona isizathu sokuba masihlanjwe. Ukuze uThixo akwazi ukuphila kuthi ngokupheleleyo obuThixo bakhe azikhuphele kuthi. Yiyo loo nto nje sihlanjwa ngegazi likaYesu. Jesus. Sezikhuphele kuwe, ikhona le nto uThixo akunike yona for into yokubana umkhonze, for into yokubana umazi uThixo okholwa nguye. Amen. Umazi izinto zihamba kahle, umazi izinto zingahambeli kahle. Utyhilekelwe nguThixo obubulayo. uThixo akaphelele apha enkonzweni onye ukuzityhila. Uba ngaba lucinga uba leli xesha lifutshane lincinci kakhulu, ngoba kaloku uThixo ufuna udlelana nawe uMoya oNgcwele, abe nento ezityhilayo kuwe, azityhilele wena, azityhilele ikhaya lakho, azityhilele even nedestiny yakho. Ngoba lukhona utshaba olufuna udistract, lufuna ukwenjenje uphixanisa yonke into uThixo beyiplenile. Oh, Jesus. Xa kuthetha uba kule veki pheleyo kuthi qatha kubuya kum. Kukhona omnye ukhazini wam wahlasele kumtshato wakhe kudala, about 10 years ago, wahlasele kumtshato wakhe. Abantwana bakhe bebancinci. Waphela ke ngoku eshiya unkosikazi nabantwana. Wahamba wohlala kuloo ndawo ahlala kuyo, ndizama uxela le nto about destiny. Ufuna uphila le nto. uThixo ngaye ndithi xa ndijongayo ngoku ndidibana abantwana. Abantwana ukhazini wam wayesokola kwa upasa grade 12. But uThixo wamnceda ke wabe uyaphangela ke ngabe uyabona ufumana ikhampani right ezamenzayo eze adabe kuposhi noko engathi ungumuntu noko. So xa umbonayo awungetha kafundanga. Ngoku lo nkosikazi wayenaye wamlahla unabantwana. Wavele naye kayazi ukuxatha soyinto nangonkosikazi wakhe bohlukana ngenyani futhi. Abantwana they are so bright. Nkosi yami. Abantwana omnye wabo ngoku wenza ilo. Omnye naye he was so bright besothuka ngabanye because nala enga
ubana utatakhe waze wathini ngoku umntana khangakwazi ukufunda kakuhle but indlela apase kakuhle ngayo grade 12. Ngoku abanye bathi hey lo mntana xana sifane simkhangeleni esikolo kuthiwa lo mntana lona kunophindela esikolweni and ifuture yakhe very bright because upase ngolu hlobo engafundi kakuhle kusithiwa ngumntana oselayo otya drugs utheni but indlela apase ngayo. Ngoku ndithi xa ndijongayo nyhani the devil wabona ubana yena apha ngakhange aphumelele khona abantwana sebekhona bangavela bamwelise baphucule umzi wakhe. Wathi agqiba wafika wawuqhekeza laa mzi esenzela ukuthi nabantwana mabeyile nto bayiyo. Ubona nje apha esitrateni kuxaka abantwana ezikolweni it is because of ii-attacks ezifika emakhaya. Abantwana bane-enga banento uyabona bana noba uyathetha naye une-enga ugcwele i-enga. Utata zangathi mna ndikhule kabuhlungu. Onye wade wafikelela to the point yobana adliwe ngumntana utata nowhere to be found ulibele kwasestrateni. Ngoku lo mntana lona uThixo uyamphumelelisa nalo naye bengaphumelela nto nje uSathane wafika waliqhekeza ikhaya. Ngoku ufuneka uyijonge into ubana le nto ndilwa nayo ayilweli mna qha ndilwela mna nesizukulwana sam. And njengoba wena sowusindisiwe nje usindiselwe wena nesizukulwana sakho. Ukuba abantu bapha kokwenu uba abantu bapha kokwenu uThixo okhonzwa phayana kuxhomekeke ekumazini wena lo Thixo ukhonzayo. Ususa eza altars phayana kuxhomekeke wena ekubeni ufike kangakanani kulo Thixo wakho. Ngoku xa uzawungena nje umelenyeleni kukhona izinto ezingazodilika kanti befana uba ziyadilika ukuze uzokwazi ufika kule nto uThixo bekudinge kuyo. So xa kuthiwa fight a good fight for your true faith, we are busy fighting for ukholo lwethu oluyinyani. Silwela ukumazi uKristu nathi sitsho sithi siyamazi namandla ofuko lwakhe. Ngoba elo lilifa lethu thina abantu basindisiweyo. We do not care uba omnye umntu uguqa ndawoni uvume ntona yibhizinesi yakhe leyo. But mna ndiyamazi ubana lo ndimvumileyo kulo waseKhalvari. Ngoku ndifuna umazi, ndifuna ukwazi namandla amvusayo kwabafileyo. And then ukuba I have to fight for that, then fight I. So be it. Yebo. Ngoba kaloku asikwazi ungena ensindisweni ze siphinde ibe ngathi sisecaweni. Asikwazi ufika kuYesu sifike uyandiva ndithi yayi-50 cents ye-highway. Ngoku yonke le minyaka ufuna uqala banaza uphelele enyele. Ingaba yi-waste of time. Kunezinto ezenziwayo etertiary ukuze abanye bakwazi ukuphumelela ngoku iindlela zabo zigqamile mna zandikwazi ngenxa kaYesu. Ngoku ufuna uqala lonke loo nto leyo ibe lilize. uThixo makasincede bantwana. Let us fight for our salvation. Amen. Let us fight for our salvation, for our true faith. Zikhona izinto uThixo asinike zona. Zikhona izinto asinike zona for uba simkhonze. Wena sowuyazi ubana uThixo unikele ukuba mandimkhonze, then wena yilole. Amen. Uthi phaa kuyo wethu chapter 2. Uthi phaa kuyo wethu chapter 2 verse 28. Uthi then after all these things I will pour out my spirit upon all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions. In those days I will pour out my spirit even on servants, men and women alike. Ngoku ezi zinto kuthiwa in the last days kube kusithiwa siphila kwiintsuku zokugqibela. Then Lord Jesus want to see them. Njengoba zingenzeki nje thina singabantu abatsha kudinge ukuba masiye kuye siyombuza ubana Thixo kutheni zingenzeki. Ngoba kuthiwa now these are the last days zonke izibhalo zizalisekile. Amen. Loo nto leyo izawusinceda ubana singathi kanti njengoba sihlele apha sifana nelaa xesha uGideon namamidiyani. Ngoba ooGideon babeyigula ingqolo ikhona.
Kodwa kwakufikelela ixesha loba mabakhe afike amamidiyana ayithathe. Ngoku singakhe silinde thina sisandizana. Kanti kukho amamidiyana enzelwe uba sidlulile. Afike athathe ingqolowa. Kuthiwa in the last days. Ziintsuku zokugqibela ezi. Kunezinto zikaThixo befana siyazibona. Asizozibona xa siphumile ngaphandle. Sesithi xa sifikile apha singaziboni. Loo nto idinga thina singabantu abatsha sizidube. Siye kuThixo uba Thixo, these are the last days. Ngaphandle koba apha kunelinye ixesha. Ngaphandle lento yobana kwezinto kanye kule yadi kunelinye ixesha. Ngoba uThixo siyamva ubuhamba ngesimo esinjani. Xa sihlangene emihlanganweni naxa sibukela kwezinye izinto ezinye locals yonke le nto iyenziwa ngogesi pha iyenziwa ngokwezinye locals ufike pha ungena uthiwa uthi tyhini Thixo kanti uhamba kanje. Hayi mama ungqile kanti ungqina kanje. Kanti uyakwazi Thixo ungqinela ilizwi lakho ngohlobo. And then siphila ubungcwele mos. Siguqukile nathi. Sishiyile. Ngokuyingxakiphi. Yo. Mna shemndodwa hayi. Xa siphila kwintsuku zokugqibela ndiyafuna ulifa. Lilifa lethu. It is our true faith. Lukholo lethu yile nto kuthiwa masilwele. Yile nto kuthiwa masilwele. Masive incasa engomeni. Sive incasa ingoziqhutywa. Ingabi ngathi sithwele amatye. Hayi makasincede uThixo. Makasincede uThixo. Kudingeka abantu abatsha abazayo kumbuza abazaziduba. Ngoba uthe these are the last days. Ngoku yintoni into eyenzekayo? Mna ndodwa bangcwele indisanganisa ikhanda because impilo futhi ndinawubona ayindindodwa umntana efike ndifike bekhona sisimaziko ndifike bekhona usixosha ufike ndinalo but ngoku yiminyaka sihamba okoko sihamba Thixo kule ndawo sihamba ngohlobo sihamba ngolu hlobo hayi bo hayi singathi kanti thina siphaa kwesaa stage samamidiyane noGideon ngoba kuthiwa these are the last days. Into ibisenzeka apha kule veki pheleyo akufanelanga kunjena kule veki. uThixo makasivule amehlo. Ubani ixesha linini esi siphila kulo. Yintoni le nto esijongene nayo? Kudingeka iziqobo ezinjani uba sikwazi ukuqhuba le mpi sijongene nayo. Hayi